Coba ya deh kalau masih ada, kalau ada emak ya kita nggak begini ya. Kasian banget kita ya deh ya ditinggal emak. Lama banget lagi pulangnya. Iya, lagi sini bandel. Ayah mama kan mendingan dikit ya bang ya. Eh buset, hei toh. Itu lu apa kobar-kobar begitu? Ya Allah. Ntar kebakaran di sini lu kebakaran cuma satu doang, sekampung lu kebakaran lu gara-gara lu. Ini masa kapan ini apa begede begitu? Udah kagak mentek suka nih anak nih ya. Ya ampun. Kecilin itu apa? Apanya itu kayunya? Rumah lu kebakar di situ lu udah ketahuan dulu nyai diituin pakai telur. Jangan ngadu loh, jangan ngadu lu. Kayaknya mama nggak boleh galak-galak sama dia berdua. Karena dia nih punya keistimewaan ma lain ma daripada yang lain. Ma kalau galak sama Tania sama Sasa, apa bedanya ma sama mereka jadinya? Ya bukan, habisnya aja. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Ya Allah roh, Mon, kayaknya hari ini gua puas amat ya itu nganuin anaknya si Nonon pada ya. Puas ya? Ya iya, ya Allah. Lu Mon, Apalagi gua, Iya. apalagi gua neng. Ih, bukannya puas-puas lagi. Puas banget ya. Apa lagi ya? Alhamdulillah, kapan lagi kita nganuin kayak begitu? Nggak ada emaknya, nggak ada emaknya kita. Ini kan gua ini ditugasin, Iya. sip-sipan sama lu. Iya, Ya, terus? suruh jagain tuh anak tuh. Ih, jangan sip-sipan, udah barengan aja, Kita ngapain, bertiga aja, bertiga aja. Ya udah, kita kerjain lagi ya. Iya, udah kita, udah pulang. No, dia lagi pergi mandi Dia lagi mandi ya, lagi mandi. Biar kita kerjain lagi. Yuk, Udah, kita pulang. ini kan, heh. Wah, iya bener Iya, benar ya. Iya. Tutup tuh pintunya, tutup pintunya. A few moments later. Ayo sini makan. Ima kapan pulang sih, Bang? Gua juga mau pulang. Ini kita nyusul aja yuk, Bang. Lo kan nggak tahu deh. Begini aja ya. Iya. Kita coba nambahnya ya. Bang yang ini ada yang ini ya bang ya banyak kan. Katanya buat nambah. Nih makan nih. Bentar aja. Pakai ini enggak? Hah? Nggak mau ah. Coba kalau udah nggak ya. Hah? Kalau udah nggak kita nggak suruh-suruh ya gue ya. Bang panas bang. Iya udah makan. Ya. Udah makan. Enak. Hah? Enak. Yap. Abang mana lagi nggak pulang-pulang? Iya. Oh iya deh kalau masih ada, kalau ada emak ya kita nggak begini ya. Iya. Kasian banget kita ya deh ya ditinggal emak. Lama banget lagi pulangnya. Iya. Lagi sini bandel. Pengen mama kan mendingan dikit ya bang ya. Kita nggak disuruh-suruh. Kita bisa ngayap. Mau habis makannya ya. Mana ini si Emon ya? Katanya mau nyamper. Lah gua mah kalau ke rumah si Nono sendirian gua kagak berani gua. Ya habis gua ntar dianuin bikin perkedel gua sono sama anak-anaknya. Kesana juga kagak lihat-lihat batang hidungnya lagi. Mana sih si Emon ya? Man! Man! Lu jadi mau ke rumah si Nanan? Jadi, lah no si Saro lu groin no. Mana? Ya, ayo kita bikin bareng-bareng lah. Saro coba. Gua mau gua sendirian gua mah. Nah, no, si Saro no. Ayo. Lama amat lu, Roh. Iya, ini udah. Gua nungguin lama banget gua juga lu. Emang si Piran pulang jam berapa? Pulangnya malam, dia telepon sama gua mah katanya lagi ada pemotretan. Oh, malam ada pemotretan. Iya. Lembur kali ya? Ya kali begitu. Ya udah jadi kita enak. Ya udah. Ya udah yuk. Ya udah lihat ya. Anaknya. Anak tentunya bukan. Lu udah dapet izin belum? Lu udah sama laki lu? Buset, toh. Itu lu apa ngobar-ngobar begitu? Ya Allah. Ntar kebakaran di sini lu kebakaran cuma satu doang, kampung lu kebakaran lu gara-gara lu. Makanya apa begede begitu? Udah kagak mentek suka nih anaknya. Ya ampun. Kecilin itu apa? Apinya itu kayunya. Lu kebakar di situ lu udah kesana lah duduknya. Pakai yang lu main api lu. Apa ngobar-ngobar begini? Anak. Udah kering itu, Mon. Anak Awas itu kering itu, bisa kemana-mana itu api. Ini anak begini aja. Orang banyak banyak begini nih. Ninggalin anak. Kalau kebakaran emang nggak punya rumah kita di kampung ini. Gara-gara ini dia berdua nih. Lu masak apaan sih emang lu? Heh. Itu emang kasur lu lo dijemur lu, kasur malu. Ah, lu mesti tidur jemur jemur itu kompolnya. Lah orang mau udah ambil lu kasur malu jemur no. Gak kuat, bantuin. Kayak kayak minta bantuin atau lu berdua sama adek lu itu gotongan sono. Nyuruh. Abi kan lagi makan. Ya udah gotong dulu makannya, gotong dulu. Tinggal makan mah gampang, nggak usah. No, jemur dulu kasur lu. Jemur kasur aja. Ngompol. Ih, cepetan. Ih. Ini gede banget. Suruh-suruh aja nangis, suruh-suruh aja nangis. Membles itu, siapa yang menggoda kan lu membles pun pisang yang menggoda kerja lu membles no. Itu dimanja itu sama mami juga jadinya kayak begitu tuh. Itu bikin apa? Tolak tak ini ya. Serem gue takut ini api. Udah lu aneh ros itu ros Gua mengeri kebakaran gak punya rumah kita ini gara-gara dia masak aja kagak. Ditinggalin banyak segini aja udah kayak begini. Biarin. Makan abang kerjaannya malam si Piran. Ya begitu makan Nggak tahu nih adanya nih masak kayak begini. Masak. Jemur sana. Ya. Yang males banget lu jadi anak lu. Batalnya. Lagi windonya. Heh, orang mah taruh apa itu dulu anak-anakan dan ungkrak ekek aja gue beribet ngeliatnya. Emang. Boneka udah dekil begitu juga dipegangin mulu. Dasar. Ompol. Lo mana kamu terlepas tuh anak-anakan. Oh, bawa emang di wajah. Ya teman ya pasti. Kasih. Emang. Pakai luak sama kayak dia. Kita nih habisin nih dikit lagi nasi lu nih. Iya. Segala masak apa tahu itu bukan yang jadi nasi. Ya udah nasi itu bubur air itu liatin itu kecuali kalau nggak bisa tinggalin emak lu hidupin api lu. Kalau kebakaran lu gimana lu? Ribet namanya ini ngira tuh lu taruh dulu kemana kayak itu anak-anak aja. Bilangin malu. Bilang sono malu kagak ada di sini. Bilangin. Abang lu juga masih lama pulang kerjanya. Udah makan tuh palanya tuh. Jangan sampai dipatok pala ayam lu. Ya kuatir banget bonekanya tuh anak tuh. Kenapa lu kagak makan? Lu yang makan. Lah udah makan berdua tuh sepiring berdua. Nasi masih ada dikit lagi mau habisin no. Ya, makannya banyak. Kasihan tadi perutnya bunyi. Bunyi. Udah lu makan lagi, ntar lu sakit perut lagi. Iya, udah biarin. Tuh, masih ada tuh dikit lagi tuh nasi tuh. Makan tuh berdua makan. Neng, Roh. Itu kenapa sih ya si Nonon ya? Kasur biru, bantal biru. Ya, iya, dia dapat biru. Apa segala ke anak-anaknya ini biru semua. Itu dia, Mon. Makanya, apa anak-anaknya dua biru semua ya. Jadi, demen banget sama warna biru dia mah. Asal kita iya dong. Makan siang. Makan tuh udah, jadi ya, udah, biar kenyang tuh. Malu juga nggak bakal pulang besok kalau nggak makan biar kenyang situ. Nah itu ngapa itu dia makan? Niup nasi di depan, bukannya ke samping sono. Kalau lu mau niupin nono niupin kembang, nasi di depan niupinnya ke samping. Udah lu makan. Makan tuh. Nih, habisin tuh makan tuh berdua. Tuh, adek saya dulu. Lah, Neng, Roh, Roman si Nonon pun kembangnya masih pada kering gitu. Iya. Iya, udah lu makan no. Ntar malu pulang lu, abang lu pulang lu, gua ngambil itu dulu. Nyiremin pun kembang. Boleh nyiram tuh. Ntar pun kembang malu pada mati. Tuh makan dulu tuh. Udah gue liatin makan situ tuh, ntar nyiremin kembang malu. Ayo, nih launya nih. Tuh, kasih sayurnya nih. Roh. Tuh, biar makan kali ada kita sama malu. Tuh. Awas kaki lu jangan begini nih. Tuh, makan lu biar kenyang lu. Tuh katanya lu gembul, abisin tuh bawang tempe semua tuh. Habisin tuh makan tuh biar kenyang. Buat nyinden nyai ntar. Ketem, makan yang ketem. Jadi gua terketem jadinya. Makanya kalau begini pengen Kagak enak gua lu dikasih makan lu. Sampai mau ngasih makan lu kalau bukan gua bertiga lu. Enak, kagak enak. Makan aja orang mah, jangan sampai bilang Malu, kagak malah enak. nitip-nitipin sama gua lu bertiga lu. Nitipin sama siapa lu, nggak ada orang. Oh, sama pulau pun apa? Ya, cepetan makannya. Kagak Boleh enak, nyiram Bang. no, liat no, pon-ponan no. Syukur-syukur kita mau ngasih nasi lu. Galak-galak banget ya, Bang. Kagak galak segini galak. Lama lu nggak galak, gua apain. Besok saya ke Komdak. Ngapain ke Komdak? Mau kata gua kira maling, gua pakai ke Komdak. Apa Komdak lu yang begini aja dengerin, Roh. Emang enggak, orang kayak begini mah jangan lu percaya juga. Iya. Makannya. Iya. Yang benar makannya. Rambut ikut makan. Ya. Udah makannya tuh, udah belum? Tuh, udah disediain tuh buat nyerempun kembang malu tuh. Makan. Udah. Udah kenyang. Udah nih, nih, punan malu Boleh nih. nyiram tuh. Boleh nyiram no. No, sekarang pon-ponan no. Kan malu pulang. Nangis mulu Nyiramin bisanya. Gua ngeliatin dari sini. Iya. Udah jangan muter-muter aja. Gurunya pada muter-muter mulu. Emang Biasa anak di alam-alam dia mah mamanya. Di alam banget ya, kayak begitu aja. Iya, dia mah masih nonon di alam-alam aja mah anaknya begitu. Udah biru-biru banget juga. Tahu si Nonon mah terlalu dimanja tuh anak. Udah kayak ininya no, kasurnya Kalau biru. Iya, nyuruh sama. si Piran mah kayak apa tahu kalau kedengeran dari pintu belakang gua. Emang ya. Sampai kedengeran gue juga mon kalau lagi ngomelin si Piran mah. Biarin sekarang. Tapi kalau main Dan ngedumel aja mulutnya, disuruh ngedumel aja mulutnya tuh begitu. Dimanjain banget ini orang dibiasain dimanjain ini jadi kayak begini anaknya. Abangnya mulu diamin mulu. Diomelin mulu masih Kenapa nggak boleh ini? Si Nonon sayangnya luar Kayak biasa banget sih sama dia yang dimanja banget. Enggak saya jublah jebleh aja bibirnya. Kalau dibilangin begitu dia Siapa yang bilangin anak kayak begini ya? Urat gua tuh pada melengker. Turun dia emang ini anak ini susah banget dibilanginnya. Amat ya. Mak kemana sih? Assalamualaikum, Mak. Itu Mak. Mak, kunci lemari itu di mana, Mak? Lah, kunci lemari. No, gua taruh di apa ya, di atas lemari. Aja. Mak, nyanya lagi pada makan. Yang itu. Agak nih gua ngasih dia nih ngasih makan. Tuh, maknya tuh. Kita tuh ngomelin. Mak, nyai jangan pada galak kayak gini, kasihan. Lah kagak. Siapa yang Tadi kita jalan pakai telur. Iya. Kamu nakal kali. Enggak. Lah, Ya iyalah wajar pakai telur, lu ngerasain dulu nyai diituin pakai telur. Jangan ngadu loh, ngadu lu. Nyai mama nggak boleh galak-galak sama dia berdua. Karena dia nih punya keistimewaan, Ma, lain Ma daripada yang lain. Ma kalau galak sama Tania sama Sasa, apa bedanya Ma sama mereka jadinya? Ya bukan, abisnya aja kan tadinya juga kalau anu suka nginin Sengaja sengaja malu, emon pada. Udah pada makan. Ya. Udah. Ya udah nih nasinya juga masih ada tuh. Nasinya tuh bekasnya tuh dia makan, gua suruh habisin, dia kagak, dia kan udah kenyang. Ya nyai suruh nyiram aja tuh pohonan. Udah. Udah jangan pada nangis, udah. Udah jangan pada nangis, udah. Udah. Diapain aja kali lu. Gua apain? Emang. Emang Manya kemana ini, Mak? Ke rumah itu nyainya, Nyai Susi lagi ngebangun. Makanya Yang emaknya Maya suruh nitipin mati masak anaknya di sono, nih. nyainya lagi sakit di Pantesan sono. sepi banget ya rumahnya. Iya. Iya, Makanya emak disuruh Ya udah, suruh ngurusin jangan ini nangis nih ya. berdua nih. Udah, jangan Emaknya nitip dia kita bertiga nih suruh bagi-bagi Udah, tugas. jangan nangis, udah, Bang. Lu lihat-lihat dia itu katanya. Udah makin nangis begitu lah. Udah main aja sama Abang yuk. Mau main gak sama Abang? Iya. Jajan. Jajan. Ya udah jajan keluar situ yuk. Iya banget. Yuk, yuk, udah jajan. Udah nggak usah nangis lagi ya. Kasihan juga sih ya. Iya Anak sih. kayak gitu. Namanya Udah kata anak-anak si luar itu, biasa dia mah ya. Anak lu ya. Ya iya dah. Ya, kita Kasihan jadi dah. kayak sama aja kalau Iya, kalau kita nginin dia mah sama aja kita sama Iya, ininya bener ya. Ya udah kita kasihan ya. Nono nitipin aja udah. Ya iya. Ya habis si Nonon kalau bukan sama kita sama siapa dia nitipin ya lah. Iya, mau kita tetanggaan. Kita tetangga. Udah nggak usah nangis. Udah nggak usah nangis. Diam, diam. Lu mau kemana, Nu? Kok Ani? Ini mau ke warung ngajak dia jajan. Gua nyariin malu kemana malu dari tadi. Rumah, Gua mau di nagih rumah arisan pada Pononon. Kemana itu kagak ada di rumah. Di rumah Pononon. Rumah Pononon? Iya. Ini gua boleh masukin ke rumah Pononon. Ya udah masuk aja. Itu dia ngapa itu nangis aja dari tadi? Ini maknya nggak ada, lagi pada nginep. Ini Ponononnya kemana? Iya, pergi ke rumah nyainya. Rumah nyai. Iya. Lu ditinggal berdua? Ya. Kasihan amat tong. Iya bang jajan aja. Ke rumah itu ya. Bu Sarah, Nyai Kisut. Woi, siapa itu? Ini, Ani. Masuk ya. Ya. Nyariin dari tadi, orang mau nagih arisan juga. Gua dari pagi di sini. Gua dari pagi gua bilang aja mono, gua ngurusin anaknya kesian. Nagih arisan, lu pada bayar juga. Nono itu. Iya, Nagih arisan, lu pada bayar. Berapa duit emang arisan gua lupa ya? Tuh si Neng tuh, Neng lu tuh, gua nggak punya utang arisan sama si Ani mah. Gua mau punya. Tiap minggu arisan nggak gede sih, nggak gede mau cuma 50.000, lumayan aja. Seminggu 50.000. Gua mah kagak ada. Iya, seminggu 50.000, udah lumayan lah. Main iseng mon. Daripada habis mulu. Kalau kau ada lah, gua boleh arisan. Lah iya. Kalau kagak ada. Weh, 50.000. 50.000 seminggu. Bayar. Lah gua juga boleh dari uang belanja gua Sarah aja dari uang belanja. Iya, 5.000, 5.000. Ya, Nyai. Iya, kalau nurutin enggak mah aja. Boleh nurut, kumpul-kumpulin. Ntar gua izin dulu sama kong lu lah. Coba ya udah ngomong aja sama laki.